Súla dosimid ba bhfuil an fádiog I dhéadí ormh. Thama ag déanamh mo dhíteal míle sínsasóir a bhaint amach. Uair a tá tharbheith tábhachtach damsa. Clicáil an cnepa líosteáil, don cheannéal, le de héil. Bhí lean ach clicáil a bhám, ach is spreagaigh oln mhór do mé chun tuile físean I dhéanamh. Go raibh míle Mhagibh. Dearg an stadium an Orland Station chun críocha taspántais. Bhí dachigid míle suachan lúpa timpeall rás rian lehan mór, tácha as ábhar ilhotach líamín. Rí an rás rian crú ucrúthach ferfe, salsethe ag panel solasvána na ahris hálas an lé. Os cion na páirce bhí dróna fearre ag snámh chonairí ciúne. Bhí unadíocht ag gach mórchréibh spórt sa ghéag orian. Tháinig an cuide smó acu chun féachant luas. Bhí luas a gcónaí ag cud íontas an réaltra. Bhí na harlathaí I ceannas na rásaí spriúnga. Bhí a cosa fada dearta chun luas a bhaint amach go tapa. Déiteach a matan fuinneamh a scéile thó tapa sin go raibh an cuide smó de na specas ile ina. Achar gear í raibh éon imimetir acu. Bhí na bheith níos lú, ach thosa siad níos tapúla. Bhí a cuid ama freagartha beúcnach chomh cún le maisín. Déitoch siad an tuaslas a bhaint amach so le raibh an cuide smó de na lúthchleasaithe rite tar éis an dara céim a chríochnú. An sin bhí na tálrann, ba dhéine airte, cuialla iad le cosa cófáirteach dúbal. Rinne a cuid céime na fada iad a bheith scanrúil I rásaí meán achar. Í raibh éon bhuntáiste ag dúine bí díobh seo. Sin an túram a aithre go ciún na heachtráin féachama. I lár an rásbhíonn bhí líne de lúthchleasaithe ag uilimthú don taspántais. Ní lúthchleasaí. Achtar acu eachtrannach. Ba an nú duine dáma. Rinne Daniel Mercer a chosa a híine go mall. Cha sé suit rása lia siimplí le logo beag don os cion an cáfra. Bhí a bhróga siimplí I comparáid leis na tachaíochtaí cá sé casta a cha cuid de na himimetirí ile. Rinne sé a gcólaí a chasag uair amháin agus déach sé síos an rian fada. 10 méadar sé 10 kiloméadar. An rás is faide a riamh Orland Station. Lár crachtere trí chrálaigh an stadium. Bhí an taspánta seo molta dús, mar cur I comparáid cultúirta tír speiceas. Bhí go leor de na spriúngaí is tapúla sa réaltra tar éis aon tú páist a lacha. Mar sin féin bhí an áireamh lúthchleasaithe seasfachta diana tar éis roinnt dúspóireachta a spreagú. Tháinig cú eile isteach. Se níl daoine réaltas as feidhmíocht spriúnga. Tá a luascéirú meamach. Tá a nuas charanta I comparáid le roinnt speiceas iomíocha. Níl sé soléir conas a dhéanfa siad sa imeach seo. Sa limistéir stáirte rathata, bhreathnaí roinnt iomaitheoirí Daniel. Chuí ceann de na spriúngaí ortaí níos cara. Ba Carol bhám a anam, cura 3 phríomhthreacht spriúnga. Bhí a chosa fada filte beagán agus ag cramog I tró an duine.
tuigeann tú go rás é seo. Chléin Daniel. Thug mé. Chléin Carol a cheann ciall. Bé tú ag tiitim amach lárach. Is dócha. Chléin an spriunga oftaí. A bhíonn tú é seo. Rinne Daniel me tán le a bháin a híine I cuine bhalla an rian. Ach ar gear. Se tá sibh tappe. Rinne Carol staidir iad. An sin cén fáil a bhfuil tú ag clacha páist. Jerry Daniel díreach. Toisc gur 10 míle é. Rinne an rathata ortaí fuam chlicála bheag trína éarolata scarnach. Creideann tú go bhfuil an fad sin ag feabhradid. Rinne Daniel ghálam. Feicfimid. Trasna an limistéir státe rinne iomaitheoir eile gára. Bhí an rathata bhé dar bannam silas crenn ag cogartú na mánsaí brú timpeall a chosa eachtrannacha. Ríon daoine go maill a dúir sé. Tá is a gach duine é sin. Chléin roinnt lúthchleasaithe I neice lábha. Lean silas ar aig. An 100 míle a chuirí deirg leis an duine. Rinne Daniel a bhróg chlé a cheangal. Sin mar atá. Chléin silas a cheann. Tá tú ag asan tú. Jerry Daniel. Ní ha, níl imní orm ach faoin 100 míle. Jerry an gléach chuig an líne tosaí ar fud an stadium. Chuí ná nuair rathata ar an rian. Chiúní an slua. Chléin lucht féachanna ar ai. As ceann na páirce bhóg drónaí suamh chun rarc soléir a fháil. Bhí an líne tosaí leathan go leor do gach specas. Chléin roinnt rathata. Bhí daoine eile ina seasamh. Bhí Daniel ina seasamh go suamhnach. Bhí a analú seasamhach. Chléin Carol bháin ar a ríis. Ní uile bhíonn tú chun tosú. Rinne Daniel a chuid airm a scéile. Ní mórán ma stíl. Artaí ifigach an rása córa solas. 10 míle tá spántas rása. Tosaí ar glas. Scapa an tost ar fud an stadium. Splonk an córa. Glas. Fléisc an rathata bhacarí I rai. Thrích silas crenn na 110 méadar sulró an cuid is mó de na rathata ag fracart. Chuí na spruncí airlathaí ina dhia, cosa fada ag caidealú, cosa ag búla an rian le rí bheicniúil géir. Lastí de hocandí, hí an grúpa tosaí tar éis dul I bhfad chun cín. Thosaí Daniel Mercer ag glúaiseacht, ní go tappe ach go seasamhach. Chléin duine a bháin de na tráchtarí sa bhá trachtareachta níos gaire don taspántas. Tá luascéirú an duine har a bheith íseal. Se dar agur an dara trachtare. Tá sé 10 second cheana féin taobh thiar de na cín tosaí ar an rian. Chuí an chéad lap go tappe. Bhí na rathata eachtrannacha ag glúaiseacht ar lúsanna a bhí de dhá cortha in áirithe do imachtaí sprunga gearra. Dar agur an slua le sketchimíní. Bhí an luas do chreite. Chrích an rathata talinn an tosaí. Thóga chéim ada é timpeall an cuair, cosúil le maisín. Taobh thiairte bhrú na spruncí airlathaí níos deacara. Chuí Daniel thar líne an chéad lap. Bhí sé I bhfad taobh thiar cheana féin.
rinne grúpa de lucht féchanna eachtrannacha gáire. Níl daoine tácha le haidh rásaíochta. Chléin duine eile. Tarangi sé siar go lua. Ach len Daniel ag rith. Bhí a analú réaltra. Unanálú. Esanálú. Bhí a cuid arm ag gluaiseacht le rithim siimplí. Gon éon phléascan na toban. Gon éon gluaiseacht a mú. Díreach ai. Tar éis dhá lap, hí na cín tosaigh fós ag luascearú. An ráta bhé. Chláin silas tibhfeadh. Bhí an duine beagnach le lap ar gúil. Chur silas hisp sáiste, intirthe. Lean an rás ai. An trí lap, an ceathrú, an cuaigú. Thosaigh na spriongí ag socrú isteach I luas tapa. Still iomsatach, still cuachtach. Tá spána luasan na ratha ar scáilán an staidiam. Bhí go leor acu ag rí níos tapúla, ná mar a dhéitug an cuid is mó de lúthchleasaithe seasmhachta a chanáil I fe míle a bhán. Bhí na tráchtarí ag cur íontas orthu. Is luasanna íontacha iad seo. Se, ach ní mór don cuiinmh ar an bhad atá fáca. Len Daniel Mercer ai ag an luas céine, lap tar éis lap, gan arú. Bhí a chéim níos sciorra ná an talinn, a uas luas I bhad faoi bhun an orlaithí, ach níor aithrí a gluaiseacht riamh. Analú, céim, analú, céim. Ag an marc 2000, thosaigh na cín tosaigh ag scarra. Bhuailí na ráta talan beagán. Chuaigh na spriongí orlaithí a ríis. Bhí siad táca le haidh pléascama. Bhí luascearú fós éasca. Rinne an slua a gast. Tibhfeadh chuaigh Daniel har an cótha. 2000, níor aithrí a luas. Taobh istí den bhFéarachas leithis, bhreathnaí roinnt analísethe ar an telemetriacht. Da hon ólaí a bhán ar an bhotha sanraí. Pá ráta crí an duine cóisí. Rinne duine eile frownd. Pá ascar finiamh inag éfachtach. Tá sin eipiciúil dá speicis seasmhachta. Se ach pá an rás seo fós ag forú luas. Ar an rian hí na ráta ag grúidem le 1003. Thosaigh an luas pléascach lua ag taspáint a chostas. Bhaithí silas crinn an chéad teannas ina chosa. Ní pian ach phríotaíocht. Bhí a speicis sárva I rásaí gara. Dhá 100 méadar, cehre 100 méadar, úranta 8 géad. Ach bhí na matán ag dó níos tapúla ag achar níos fád. Still bhrú sé. Bhuailí na ráta talinn a ríis. Chuaigh ceann de na harlachaí hariséir. Bhí na cín tosaigh rása fós I bhad chun cín ar an duine. Chuaigh Daniel har an gáracha 3000. Chléin sé go hachar ar an glog taspáma. An sin, déach sé a rá go ríis. Bhí a analú fós sochar. Thosaigh lucht éisteachta an stadium ag tóirt fhí deara rud éigin neamhnách. Bhí an fad itir an duine agus na ráthata lár ag crapú go mbail, ach bhí sé ag crapú. Chléin trachtere ar aig. Níor lachtaigh luas an duine. Ceart, agus lachtaigh roinnt imitóirí luas. Se,
bhaithí silas crenn teas ag tógáil in house. Bhrú sé níos mó cuachta isteach I nach céim. Bhí céim níos géire, ach bhéata an dó. Ag míle cehar, bhailí an chéad rathata go mór. Chrainn an lúthchleasaithe talinn beagán. Fu sé coramíocht ais, ach hit a luas. Chuí dhá rathata orlachaí thar siad go héasca. Bhrúigh silas aig a ríis. Bhí analú ag éirí níos áirte. Taobh hiartíomh chuí Daniel Mercer thar an gáracha 4,000. Bhí a luas fós cóneaman. Lár duine de lucht féchanna eachtrannacha sa déic uachtarach go ciúin. Ríann sé mar go bhfuil an rás díreach tosathe. Deirgear duine ile dtuigeannta, ach dúirt an telemetriacht a bhallairt 5 méadar leath bealaig. Chuí na cín tosaigh thar an gárcha. Bhí alles clúdathe ar a corp. Bhí a cuid céimeanna fós cuachtach, ach níos lú réaltra. Chrainn silas ar an máirt taspána, 5,000 fáice. Chuí a bhrálach I tAON. Bhra an fad sin go topan an bhata. Chuí Daniel Mercer thar an leath bealaig beagnach nó méid ina dhiar sin. Dó sé ó feadan hiadráitithe beag, suit feagan rian. Súchan tappa a bháin. An sin len sé ag rí, seasfach, ciún. Len an bharna ó sa chóir ag crapó. Go mall ach míle tar éis míle. Bhí na spriúngaí tosathe ag muliú agus ní rá an duine. Faoi bhíle sé, ní rá an rás ag brathnú cosúil le spriúnga a thuileú. Bhí an pléascag luach luas imethe. Bhí na rathata orlathaí fós I gamas, ach bhí a géim aharta. Bhí a cuid cosa fabba fós ag gluaiseacht go tappa, ach bhí an rithim géir ó na mílte tosaigh bogta. Gach céim inis bhí meáchan ann. Bhaidh silas crenn an dó ag scape trí na chosa. Bhí a speisis sárfa I rásaí níos faide ná an cuid is mó de splúngaí. Chreid sé go bhféadfadh sé a luas a chamal níos faide ná na cín eile, ach bhí na matán ina chosa ag tosú ag argóins. Chléann sé ar an taspántas is cion. Sé bhíle chíochnathe. 4 cín fáice. Bhí a analú ag éirí níos áirte. Taobh hiar den grúpa tosaí, bhailí an rathata talran tuile. Bhí a chosa fada cófáirteach dúbaldearta le haghaidh céimeanna éifeachtacha, ach ní le haghaidh strús leanúnach. Gach céim inis bhí cuma níos troma ná an ceann roimhe sin. Bhí an slua stoppa ag gára. Bhí an atmosfér stadium aharta. Ar dús, bhí lucht féchanna ag brathnú ar an rás, mar léirú luas. Anis bhí siad ag brathnú le fisreacht, mar go raibh rud éigin neamhnách ag tarlú. Chuí Daniel Mercer thar an gcórata sé bhíle. Bhí a luas fós mar an gceama. Chléann duine de na hanalíisithe sa bhoth, leithis aig a ríis. Níor lachtaí sé a rát a céim uair amháin. Haring analíisi eile suas an graf comparáide. Pá talatas fuinniuh cóisí. Pá éifeachtúlacht achsaganna har a bheith ard. Cunas. Rinne an céad analíisi gúlan bheag.
éabhlóid iad an rian. Bhrú silas níos deacra. Déitoch sé fós na cín tosaigh arlathaí a eicáil chun tosaigh. Thóg a cuid géige fada iad tríd an gúil, ach bhí an fad etatú ag fás. Bhí a chosa teann. Bhí bhuaigh silas chun láist. Dír cór gimbeochtú fós ag clúaiseach. D'fhreagar Daniel go sochar. Go leor fós fáca. Stán silas. Cumas. Déach Daniel aig a ríis. Plachtug. Ghlach sé beagán níos faide ná silas. Ní go toban, ach go seasta. Rinne an ráta bheicí íireacht a luas a bhaiceáil. Dúchtaí a chosa. Laistí de heicend tháinig an duine chun cinn. Phléasc an stadium le toran. Seas lucht féchanna óna suúachán. Rinne na tráchtarí íireacht a nuhanna a chanál seabhach. Tá an duine tris imitéir eile a ré. Tá sé seo íontach. Tá a luas fós mar an ggéana ó thúis. Mollaigh silas tuille. Bhí a matán ag teip. As a chóir, linn Daniel Mercer aig. Bhí an ceanada arlathaí dearannach níos lú ná 200 métar I shiúil anois. Ach bhí an ráta eachtrannaigh ag dul I lé go tapa. Bhí a chéim gireata. Bhí anál ag brathnú forannach. Chroich sé míle ní dúis. An sin chrasnig Daniel an marc céna fiche second ina dhiar sin. Iaró ach míle amháin fáice. Rinne an ráta ortaí íireacht luas géarú. Bhí a specas ag brá phléasc na luas. Rinne sé íireacht sprint dearannach a thóram. Fad nómid tháinig a luas suas. An sin lasig a matán. Gill an íireacht toban ais. Hit a chéimisteach I stagarmáil. Chur Daniel Mercer an fadisteach. Céim céim deach an slua I ciúnas omláin. Ghlach gan duine thar an ráta orstaí an díreach eile. Gan ceiliúra, gan gatha, ach rí seasta. Rinne a nachtarnach íireacht fracast. Hep a chosa. Linn Daniel aig. Iaró ach an míle dearannach fáice. Bhí a anál níos duimhne anois. Ach bhí sé fós faoi smacht. Chóirí an clog taspána stadium na second. Chléin lucht féchanna thar na rálaí. Ní raibh éon duine ag súil leis an tarrag seo. Ag tús an rása bhí an duine dismissed mar neamh-ábharcha, ró bheal, ró gnachach, ró teoranta. Ach bhí an éabhlóid tar éis an cinenne dána a bhúnlú le haigh rudéigin eile. Ní luas, seabhacht. Chuí Daniel Mercer isteach sa lap dearannach. Bhí a chosa tuirseach anois. Bhí na matán ina lána ag pian. Ach bhí an pian álach. Bhí daoine tar éis rith 3 fian feadh na mílte bliain. Tras clanta, tras forraisí, tras fásach. Céim céim, míle mhíle. Riamh go leor chun rí amach ó ormhór na crachadóirí. Ach in an rut éigen eile. Níl stopsead. Bhí an díreach dearannach le feiceáil as a chóir. Bhí an líne chríochna ag bhanrú faoi soilte gealla bána. Dhírí Daniel gan pléas go luas, gan sprint, ach an luas céine a bhí aice ó mhíle dúis. Tifhiúrte, bhí na ráta ile ag stréchalt I tró an lap dearannach, ach bhí an rás socartha cheana féin.
Chrasni Daniel Mercer an líne chríochna. Jech míle chríochna. Mulig sé go máil, bhábha ar a chraméin, ag analú go trom, ach faoi smacht. Bhean an stadium ciún ar fa roinnt sicand. An sin dearí an slua ina seasamh. Scapag an cóchartas ar fut an struchtúr ol an mhór. Ní rá ag gáil os ard, rutaigeann níos ciúne, meas. Nóméid ina dhiar sin frech sulas crenn an líne. Hit sé beagnach nuair a thrasni sé an líne. Chuí form lehis i tróé, ach rinne sé iad a ligan haar. Rinne a húla cuardach ar an rian. Seas Daniel in ecce leis an mara taobh ag ól uisce. Hiú silas go máil i tróé. Bhí a chosa fós ag crathag. Rith tú an fad iomlán ag an luas céine. Chléin Daniel uair amháin. Níos mó, nó níos lú. Rinne silas staidir ir. Bhí áir specas inneal tóireachtaithe le haidh luas. Rinne Daniel gúlan. Se. Déach silas ar ais ar an rian. Ach rinne tú buile faoi gach duine agin. Chur Daniel alles as a ai. Tá sibh tapa. Jan silas. Daniel added go ciún. Ach ní cáiríonn tapa má leanan an rás ar ai. Déach silas sias ar gramchla an rian. Don chéadúr ó tháinig sé chuc an stáisiún, rinne sé machnamh i nárare ar an gcoinne daonne. Sibhialtocht gan fiosata géanateacha, gan géige speisialata, gan forcinní behéalacha, ar an meán agus an cuideas mó de hawas feiceáil, ach in ann rutaigeann nach rá an réaltra ag meas riamh. Seabacht. Déach silas suas a ríis. Níor bhilí tú riamh. Chrith Daniel a cheann. Bhí an plan siimplí. Cén plan? Coinne ag glúaiseacht. Ag callad silas go máil. Trasna an stadium rinne na thufigaí rásaí déirí ar na tortaí. No siúnraí an bod taispeama. An céad áit fear Daniel Mercer. Lean an slua ar aig ag brathnú ar an ráta ciún a bhí ina seasamh in ecce leis an riam. Iar ó éon óráid bua ann ina dhiar sin. Gan ceiliúra drámatú. Chrúcní Daniel a uisce. An sin thosaigh sé ag siúil go máil fad an réimse chun fuarú. Iar ó ann ach rí eile. Ach bhí an réaltra tar éis rutaigeann a feiceáil, nach rá súil leis. Níor crugaí daoine chun rí níos tapúla ná gach rut eile. Crugaí iad chun leanúint ar aid, a dul ar aid I bhfad, tar éis de gach rud eile stopú.